Kui Martius areenile astus, teadis ta, et täna võis olla tema viimane päev, kuid tema soontes voolas julgus mitte ainult enda, vaid ka oma väikese poja ja naise pärast, kes teda kodumaja tagumisest toast pealt vaatasid. Livia pigistas oma poja Luciuse õlga, kui kauged karjed areenilt nendeni jõudsid, püüdes varjata pisaraid, mis tahtsid tema silmist voolata, teades, kui vähe gladiaatoreid õnnestus oma perekondade juurde tagasi pöörduda. Kui päev lõpuks loojus ja ametnik nende väikese kodu uksele koputas, Martiuse mõõk punasesse riidesse mähituna käes, teadis Livia enne ukse avamist juba kõike. Aasta pärast Martiuse surma õpetas Livia Luciusele iga päev lugemist ja kirjutamist, otsustades, et tema poeg ei peaks kunagi areenile astuma, vaid saab parema tuleviku läbi hariduse. 10 aastat hiljem seisis Lucius, nüüd juba noor mees, oma emaga foorumil käes kirjarull, mis tähistas tema vastuvõtmist õppima ühe tuntud filosoofi juures. See oli võit, mis oli suurem kui ükski, mida tema isa areenil oli saavutanud. Kui Lucius aastate pärast ise õpetajaks sai, rääkis ta oma õpilastele sageli oma isast, mitte kui võitlejast, vaid kui mehest, kes võitles nii karmilt mitte kuulsuse, vaid armastuse pärast, õppetund, mis oli talle tema isa kõige suurem pärand.